kita diperintahkan untuk memahami arti kehidupan bahagia di dunia bukan seperti dinilai oleh sebagian orang hidup tanpa masalah. Tapi hidup bahagia walaupun bermasalah. Hidup senang walaupun sakit. Hidup senang walaupun miskin. Hidup senang walaupun bermasalah dengan berbagai macam masalah, musibah. Dibuang kerja, diturunkan pangkat, apa saja bentuk musibah. Bukankah Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan idza syi'ta an tahya sa'idan madal umri wa tuj'ala wa tuj'ala ba'dal mauti fi raudatil gabri. Kalau kamu mau hidup sepanjang umur kamu bahagia, kemudian kamu dijadikan di alam barzakh berada dalam bahagia. Oh, bahagia bukan di dunia saja. Bahagia di barzakh. Katanya berada di dalam barzakh, kata Imam Al-Haddad, fi raudatil gabri. Raudah kebun. Ya Imam ya Al-Haddad, kita ini nak paham, itu engkau maksudkan kebun dalam kubur itu 3 kali 6 saja, tak boleh bergerak pun juga. Kalau kita tidur di situ masih dalam kita hidup ini, nak bergerak pun sakit dan susah. Nak terlentang ngam-ngam je. Macam mana dikatakan itu kebun? Istilah kebun ini adalah kebun yang indah. Raudhah, bukankah majelis ta'lim dikatakan raudhah min riyadil jannah, salah satu taman di taman-taman syurga. Kubur boleh jadi taman syurga. Kubur boleh lebih indah daripada orang yang hidup di istana. Kubur boleh lebih nyaman daripada kasur yang 4 meter dia punya tebal. Kubur boleh lebih nyaman, indah, selesa daripada apapun kenikmatan pada orang yang paling nikmat di atas muka bumi ini. Ya, kubur akan jadi nikmat. Tergantung kepada siapa yang menempati kubur. Kalau Rasulullah SAW ketika lihat jenazah lalu, kata Nabi, mustarihun au mustarah. Ini jenazah sedang rehat, nak pergi rehat, atau orang lain yang rehat daripada dia. 2 keadaan manusia bila meninggal dunia. Emma dia pensiun. Istilah yang digunakan pakai oleh Nabi mustarih. Ini orang sedang menuju rehat. Ya Rasulullah, kubur gelap, tak ada lampu, 3 kali 6 je, kotor kain kafan kena dia. Akan berhadapan dengan ulat yang akan makan tubuh badan kita di dalam kubur situ. Gelap, ditutup dengan papan lagi, tak boleh bergerak. Kalaupun kita coba kita masuk sendiri di situ, masih dalam keadaan hidup tutup papan, nak bergerak macam mana kita? Katanya mustarih, dia pergi rehat. Tidak boleh kita membaca hakikat kubur dengan apa kita paham dan kita tengok dengan mata. Ya, mata tengok 3 kali 6. Kata Nabi rehat, rehat. Bila dikatakan rehat itu adalah paling nikmat. Kalau tidak, macam mana kita nak memahami rehat dengan 3 kali 6? Demikian sabda Rasulullah SAW mengajak membuka kita punya minda, memahami dalam hidup, mencari kebahagiaan melalui cara yang telah digariskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Imam Al-Haddad mengatakan kalau kamu mahu hidup sepanjang umur kamu, mana ada orang hidup di dunia sepanjang umur tak sakit? Mana ada orang hidup di sepanjang umur yang diberi tak berhadapan dengan masalah? Mana ada orang hidup di dunia, at least paling tidak hidup di dunia akan susah dan sedih bila berpisah dengan orang yang disayang. Itu pun juga bukan bahagia. Diajarkan kita memahami arti kebahagiaan dalam hidup bukan bermakna hidup tak bermasalah. Kita mesti bahagia walaupun bermasalah, walaupun berpisah dengan orang disayang, walaupun hidup tidak berkecukupan, walaupun hidup sakit, walaupun hidup dengan macam-macam dugaan. Itu adalah bahagian daripada kita memahami arti kebahagiaan dalam hidup. Walaupun bermasalah, kita tidak lari daripada garis panduan syarak ketika berhadapan dengan masalah. Fokus kepada solusi masalah daripada memikirkan masalah. Fokus kepada jalan keluar berbandingkan kepada problem yang dihadapi. Demikian kita diajarkan. Bukankah baginda Rasulullah SAW juga hidupnya susah? Bukankah baginda Rasulullah SAW makan sehari kalau tidak pernah dalam satu hari makan sampai kenyang? Kalau makan pagi maka malam tidak makan. Kalau makan malam pagi tidak makan.
Bukankah 3 kali muncul anak bulan di rumah Nabi tak ada api yang menyala, hanya makan korma dengan air putih saja selama itu bersama dengan Siti Aisyah radhiyallahu anha wardaha? Ada komplain ke? Ada minta cerai ke? Ada cakap macam-macam ke kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tidak. Wallah, rumah yang paling indah kehidupannya di atas muka bumi dan rumah Rasulullah bersama dengan istrinya. Baik itu Siti Khadijah atau dengan Siti Aisyah atau dengan istri Nabi yang lainnya. Apa kurang megahnya kehidupan Siti Aisyah ketika hidup bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Seorang jutawan, seorang yang bangsawan, seorang dihormati, hidupnya senang daripada awalnya sampai akhir hayatnya. Hidupnya susah menemani Rasulullah sampai makan dedaunan. Adakah tidak hidup bahagia Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha? Bukankah Nabi mengatakan, wahai Khadijah, Jibril datang kepada aku beritahu kepada engkau kalau Allah membangunkan untuk engkau rumah di surga daripada intan permata yang tak ada bising, tak ada apa-apa masalah. Balasan daripada Allah kepada Siti Khadijah. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita hayati arti kehidupan dan umur yang singkat ini untuk kita mencari kehidupan melalui cara yang ditentukan oleh Allah, iman dan amal saleh. Dan jangan memahami kehidupan yang bahagia, kita tidak bermasalah dalam kehidupan itu. Kita akan berhadapan masalah. Tapi ambillah syariat Allah ketika berhadapan dengan masalah, mahu sakit, mahu apapun masalah. Yang ketiga, pastikan kebahagiaan yang kita cari bukan ada di depan mata untuk kita ambil, tapi ia adalah berdasarkan dengan pemberian daripada Allah untuk kita dapat dan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan begitu dia akan senang walaupun sakit. Dia akan senang walaupun menghadapi 1001 permasalahan, karena hakikat kebahagiaan apa yang diberikan oleh Allah dalam hati bukanlah apa yang didapat daripada kenikmatan keduniaan, karena apa yang ada pada keduniaan tidak lain dan tidak bukan adalah menipu sahaja. Kita berdoa kepada Allah di majelis yang penuh dengan barakah ini, moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita hayatan thayyibah, kehidupan yang baik. Oh subhanallah, dia bukan di dunia saja, hayatan thayyibah itu janji. Kita dalam Quran, dalam ayat ini ada 2 kalimat yang digunakan oleh Allah untuk huruf pasti. Falanuhyiyannahu, lam pasti, nun pasti. yakni Allah kalau bagi tahu pasti, tak pakai huruf pasti pun pasti juga apa kata Allah Subhanahu wa taala. Tapi untuk menarik perhatian manusia supaya tak ragu-ragu lagi dah. Yakni kalau sampai ragu-ragu, betul ke Allah ini akan bagi hidup bahagia kalau saya beriman dan beramal soleh? Imannya problem kalau dia berkata begitu. Allah dah kata 2 kali, pasti aku bagi. Itu di dunia. Wala najziyanahum ajrahum, di akhirat nanti ya salam. Bi ahsani ma kanu ya'malun, balasannya bukan sama dengan apa yang kita buat, tapi dengan yang lebih baik diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kita buat sikit, Allah bagi banyak. Alangkah pemurahnya Allah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita yang terbaik dan terbanyak. Diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.